You who came from the star. We look alike, we speak alike, but they are from a different planet. Guys, today we have 10 members visiting Earth. So could you please tell us who you are? 네, 우리와 함께라면 네, 그때! 안녕하세요, 그때입니다! Do you guys hear that sound? It's so full. Yes, we have 10 members here in the studio. It is good day. If you guys have any questions for them, please post them on our send message. And we also have a fun pop quiz about Good Day prepared, and we'll select a lucky winner to get a signed CD. Wow. 네, 리액션 좋고요. So join us on our send message, and now here goes the quiz. What is the song that Good Day is going to sing live for us today here in the studio? If you have the answer, just post it on the send message, and you might be able to win. All right, I think they said it's really hard. With Good Day, every day is a good day, all day good day. I don't know, something like that. But we've been waiting for these 10 girls. It is your first time on Sound K. So could you guys please introduce yourselves separately? 저희가 10명이니까 빠르게 한번 더 할까요? 인사를? 네. 누구부터? 럭키부터 네, 하겠습니다. 럭키. 안녕하세요. 저는 그때의 사랑둥이 막내 럭키입니다. We got the 막내 럭키. 안녕하세요. 그때의 만세 비바입니다. 그때의 만세 비바. 안녕하세요. 그때의 귀요미 지연입니다. 큐리 지원. 네, 안녕하세요. 그때의 꽃미모 진이입니다. beautiful 지니. 네, 안녕하세요. 그때의 넘사벽 메인 보컬 희진입니다. 메인 보컬 희진. 네, 안녕하세요. 저는 그때의 사랑스러운 목소리 나윤입니다. 나윤 with a lovely voice. Alright, who else? 네, 안녕하세요. 그때의 멀티플레이어 하은입니다. 멀티플레이어. 네, 안녕하세요. 큐티 섹시 체리입니다. Cutie, sexy cherry. 안녕하세요. 그때의 허당 막내 보민입니다. So 보민's clumsy. That's what. And last but not least. 안녕하세요. 그때에서 기럭지와 미모를 담당하고 있는 채솔입니다. So Chesor has the height and the beautiful body, I guess. All right, guys. So congratulations on your debut. 되게 축하드립니다. Thank you. 네, 먼저 제일 베이직한 질문을 물어볼게요. So I heard, good morning, good night, and midnight put together equals good day. So we're gonna ask leader Hijin, what kind of group is Good Day? 저희 굿데이는 이제 멤버가 10명이에요. 네. 멤버가 10명이고 이 10명이 굉장히 개성있고 엄청 밝은 에너지를 가지고 있거든요. 그래서 여러분들의 하루를 저희의 에너지로 이렇게 굿데이로 만들어드리는 그런 음악을 하는 그룹이라서 굿데이입니다. So they're basically Good Day because all 10 members are just full of energy and happiness and vibes, as you can tell, positivity. And so they're saying throughout their day, they will just give you guys, happiness and good vibrations and all of that good stuff. So basically that is why they are a Good Day. But I heard that there's 3 units. 유닛 그룹도 있다고 들었어요. 네. 어떻게 분리가 되는 거죠? 자, 굿모닝. Okay, so we do have Good Morning. Okay, so Good Morning is 나윤, Lucky, Biba, Lucky, Jiwon, and Jinny. 보민. Okay, so that's Good Morning. 그리고 Good Night가 있나요? Good Night. 하은, 희진. 하은, 희진. So 2 people. 이거는 좀 보컬적으로. 네, 맞아요. So the vocal group is Good Night. 그리고 Midnight. 체리, 채솔, 비바. 체리, 채솔, 비바. 이건 뭐 dance or performance. Midnight은 이제 좀 파티 시간. Midnight is the party time, so the dance group is Midnight. All right, so those are the 3 units, and we heard a little bit about them. So you guys have a lot of members. 네, 멤버 수가 많을 때마다 물어본 질문이 있어요. 힘들죠? Just kidding. 네, 좋은 점과 나쁜 점이 있을 것 같은데, 좋은 점 먼저 말할 사람. Anyone, 상관없어요. 희진. 네, 희진. 제가 말하겠습니다. 좋은 점은 일단 대화 주제가 끊이질 않아요. 10명이 있으니까 조금이라도 뭔가 이렇게 정적이 흐른다 싶으면은 비바가 말하고 비바가 말이 끊겼다 싶으면 지원이가 말하고 이래서 하루 종일 재밌어요. So they're saying the good thing about having a lot of members is that they're always
having something to talk about. So if the conversation stops, a member will be like, you know, bringing something up. And so it's always conversation going on. 나쁜 점. 비바입니다. 잠깐만. 할 때는 아무도 손을 안 대더니. 비바입니다. 비바. 비바입니다. 일단은 치약이나 이런 게 누가 좀 빨아먹는 것 같아요. 진짜 빨리 없어지고. 맞아. 진짜 배고플 때마다 누가 샴푸 한 모금씩 마시는 치약을 하루에 한 번씩 바꾸는 것 같아요. 진짜 필요한 물건들이 빨리 없어지는. 맞아요. 생필품이 진짜. 진이도 있어요. 네, 어떤가요? 일단 또 화장실 얘긴데 화장실이 너무 급한데 사람이 있으면 화장실을 못 써가지고 지금 숙소에 화장실이 몇 개예요? 3개. 3개? 우리 집보다 많다. Okay. So first of all, Viva said that all the things that they need, like toothpaste, shampoo, it goes away so quickly, to the point where they think someone's eating it. And also Chini says that it also has to do with the bathroom, but every time she has to go to the bathroom, someone is inside. So speaking of bathrooms, 이제 샤워를 할 때 스케줄 가야 돼, 샤워를 해야 되잖아요. 그럼 그때 순서는 어떻게 정해요? 그냥 선착순. 먼저 일어나면은 먼저 일어나요. 네. 그럼 가끔 같이 일어날 때 뛰어간 사람이 있나요? 네. 제가 눈치 게임 하면서 막 내가 먼저 가야지 이래요. 그리고 같이 씻기도 합니다. 한 4명씩 너무 바빠가지고. So 숙소 목욕탕이네요. So they're saying if they're really busy, they all take showers together, kind of like the hot sauna here in Korea. But mostly the person that goes first is the person that wakes up first. So if there's a member that wakes up at the same time, they kind of do like, you know, they eye each other and they just run for it. And whoever gets there first wins. But there's 3 bathrooms, but they still need more. I want to know how the roommate situation is. 화장실은 3개고 방은 어떻게? 4개. 방은 4개요. 그럼 룸메이트가 어떻게 돼요? 큰 방. 우리 먼저 큰 방. 럭키, 채솔, 보민, 체리. Okay, so these 4 are the big room. So they're rooming together. 이 방 정할 때는 나이 순으로 했나요? 아니면 그냥 막 들어갔어요? 그러니까 성격에 따라서 예민한 잠자리 예민한 언니들은 따로 쓰고 저희는 좀 안 예민한 잘했다. 사람들이어가지고 아무 데서나 잘 자는. 약간의 디스인가요? 농담이에요. So they kind of split it with sleeping personality. So these 4 right here, I guess they're easy sleepers. It doesn't really matter. They don't really have sleeping habits. So the 4 of them room together. 그렇다면 이제 4명이 룸메이트니까 이것만은 고쳐줬으면 한다. 럭키. 우리 저랑 보민이랑 2층 침대를 같이 쓰고요. 체리 언니랑 채솔 언니가 같이 쓰는데 저희 체리 언니가 제 앞 침대예요. 네. 근데 침대에 물건이 굉장히 많아요. 어떤 물건들? 옷이랑 가방이랑 쇼핑백 막 그런 것도 다 치워놓은 아이템이 많구나. 그래서 그거를 조금 치워도 괜찮다고. So Lucky says that Cherry has a lot of things on her bed, and in front of Lucky's bed is Cherry's bed, and so there's like all these dolls and backpacks, and so she wishes you would clean it. 체리 씨는 어떻게 생각해요? 정리할 마음이 있나요? 저는 정리할 마음보다는 제가 또 상자를 사기보다는 그냥 얻어오는 종이 그 백이 있으면 그걸로 약간 뭘 모으는 습관이 있어요. 돈을 쓰지 않고. 거기에 생필품을 약간 넣는다던가. 그럼 이걸 고치려면 우리 럭키 씨가 체리 씨 위해서 뭘 사줘야 될 것 같아요, 상자를. 그러면 한 내년 생일 정도. 내년 생일 때. Okay, 내년 생일 정도. Cherry says she's not willing to change this because she doesn't want to spend money and buy like a box that's gonna clean it for her. So she just has shopping bags everywhere. So Lucky is gonna buy Cherry a box for her next birthday. 기억하겠습니다. 제가 기억하고 있겠습니다. 상자만 받는 걸로. 상자만. Nothing inside, just the box. Alright, so we have a lot of roommates. 나는 내 룸메이트가 이것만 고쳐줬으면 좋겠다 하는 분이. 나이는 바로 올라왔어요. 네. 제가 지원이랑 하은이랑 같이 방을 쓰는데요. 특히 우리 지원이가 이제 가방 정리를 굉장히 자주 해요. 맞아요. 근데 분명히 정리는 하고 있는데 진전은 없어요. 뭔가 빨리빨리 정리하는 게 없어서 짐 정리는 조금씩 빨리빨리 하고 좀 자주 말고 좀 한 달에 한 번이라도 좀 줄여줬으면 좋겠습니다. 지원이 반박 있나요? 지원 씨? 제 가방에 누가 몰래 쓰레기를 넣어놓은 아니에요. 맞아요.
이거 진짜 제가 많이 넣어놓으신 분 누구세요? 진짜로. 진짜 넣어놔, 진짜. 아니 하은입니다. 이게 네. 저도 같은 방인데요. 네. 지원이가 가방이 엄청 커요. 그 저희 팬분들은 다 아시는 그 핑크 백팩이 있거든요. 유명한 핑크색 가방이 있거든요. 네. 근데 그거를 다 털어요 집에 오자마자. 그리고 정리해서 다시 넣어요. 그래서 똑같아요. 네, 별로 진전이 없는데 그걸 맨날 해가지고. 아, 맨날 하는구나. 네, 그래서 볼 때마다 스트레스가 받는데 되게 본인은 그걸 정리했다고 생각하더라고요. 아, 그래도 요즘엔 좀 줄였어요. 그냥 꺼냈다 다시 넣는 걸 좋아하는 거 아닐까요? 그래요. 취미처럼 맞는 것 내가 같아요. 이런 게 있었구나. 맞아요. 저랑 좀 잘 맞는 것 같아요. 둘이 그냥 아이템 즐겨보기 하시는 것 같아요. So Diane says that they're rooming with Chini and Haeun. Not Chini, sorry. Jiwon and Haeun. And Jiwon has a habit. She has this really big pink bag that all the fans will know about. But every day, mostly every day, she goes home and she empties out the bag and then she puts everything back inside. And so they think she's cleaning her bag, but actually they're not really cleaning anything. So they want Jiwon to, clean her bag more thoroughly, maybe once a month instead of all the time. 지원 씨, 할 수 있어요? 파이팅! 노력하고 있대요. She's trying. 자, 박수! 자, 이제는 고쳐줬으면 하는 걸 했으니까 이제는 칭찬 타임. 내 룸메이트 진짜 이것만은 진짜 최고다 하는 분이네요. 지원! 바로 하은이가 네. 거의 저희 굿데이의 청소당번일 정도로 굿데이보다는 청소대장. 네, 핑크방의 청소대장이에요. 제일 잘해서 우리 중에. So Jiwon says that Han is actually really good at cleaning. 좀 청소 지저분한 걸 보기 싫어서 청소를 하시는 건가요? 아니면 스트레스 해소법인가요? 아니면 일단 하는 사람이 없어서 하는 건가요? 저희 방에는 하는 사람도 없기도 하고 일단 걸어다닐 때마다 뭐가 밟히는 게 전 너무 싫어요. 그래가지고 항상 바닥을 밀면은 또 다른 게 하고 싶고 이래서 계속 하는 것 같아요. So Han, she doesn't like walking around and stepping on things, and also she says no one in the pink room cleans except for her, and so that's why she likes to clean. 자, 다른 칭찬할 사람 고민입니다. 기대된다. 눈물 흘릴 준비하세요. Get ready to cry. 아무래도 저희 방은 덜 예민한 사람들이 모였다 보니까 제가 뭐 벗고 다니든 뭐 쓰레기를 바닥에 던지든 자면서 소리를 지르든 아무도 뭐라를 안 해요. 그래서 너무 좋습니다. 저희 방은. 프리덤을 주는구나. 자유. So Pomin says because her room there's less sensitive people, whether she's running around without any clothes on, she's screaming, she's dancing, they don't say anything. And so she just wants to thank them for letting her have a very free lifestyle. 네, 감사합니다, 룸메이트 분들. 끝까지 함께하는 걸로. 보민 양이 아무리 소리를 지르거나 화가 나서 이래도 저희는 약간 이런 느낌입니다. 그래, 그럴 법해, 막 이러면서. 근데 만약에 여기 두 분 약간 예민한 연보라방인데 보라방인데 거기에서 그랬다면 보민이는 살아서 나오지 못했어요. So the purple room is the sensitive room. So, if you mess around in the purple room, they're gonna kill you. No? Just kidding. All right. So it's only been 1 month since your debut, and I heard that your 남자 팬, your guy fans are just everywhere. 데뷔 실감하시나요? 아니면 좀 아직 얼떨떨하신가요? 희진이가 대답하겠습니다. 데뷔가 지금은 실감이 나요. 원래 한 2주 전까지는 실감이 진짜 안 났거든요. 정말 실감이 안 나는데 실감이 나는 이유는? 이유는 잠을 정말 못 자고 있을 때. 맞아. 나 정말 일하고 있구나 하는 생각이 들어요. So she's like, even 2 weeks ago, she didn't feel like they debuted, but she was like, I'm not sleeping. I wish I could sleep, but I can't because I'm so busy. So now she's feeling like she's finally working. So that's why she feels like. But speaking of Heejin, actually, you got your break from Superstar K. 네. 탑 3. Top 3, and as you can tell, her voice is 말하는 것도 너무 목소리가 되게 매력적이에요. 감사합니다. 노래 부를 때 이게 아마 100으로 상승할 것 같아요. But just speaking, you can tell when someone's a good singer. But so she was on Superstar K top 3. But I don't know, how did the rest of you guys kind of join Good Day or become a part of the company? 그냥 바로 오디션 봐서 연습생 된 분들.
거의 다? 거의 다. 그냥 거의 다? 네. 그럼 난 특별하게 데뷔를 하게 됐다 아니면 특별한 에피소드가 있는 분이 있어? 뭐 캐스팅 당했거나. 나윤입니다. 네. 제가 이제 전에 이제 학원에서 이제 오디션반을 하고 있을 때 공연을 했었는데요. 그 공연 영상을 보시고 이제 팀장님께서 연락을 주셔서 기회를 얻게 됐어요. So Nayeon was actually at a hagwon, an academy, and she was performing, and so a company person saw her video and contacted her to be a part of the group, and then everyone else was trainees. 연습생 제일 오래 하신 분 있나요? 하은입니다. 하은 몇 년 동안 하셨어요? 7년 정도. 7년? 네. 7 years? 네. 헐. 어땠어요? 막 좀 그게 익숙해져서 그냥 이게 근데 저는 이제 연습생이 길었다 보니까 데뷔가 제가 더 실감이 안 났어요. 근데 제 주변에 연습생 동안 데뷔했던 주변에 같이 연습하는 친구들 데뷔하는 경우는 되게 많았어서 항상 데뷔하고 싶다 했었는데 제가 그렇게 7년 동안 기다린 이유가 있었어요. 제가 그때를 만나기 위해서. So she was a trainee for 7 years, the longest, and there was a lot of times where she would see like her fellow colleagues or trainees debuting, and she was like, "When am I gonna debut?" But she says that's why even now it's hard for her to believe that she's a part of Good Day, but she thinks timing is everything. 근데 진짜 타이밍이 중요해요. 맞아. 네. Everything happens for a reason. 모든 것에 이유가 있다. There's a reason why she is a part of Good Day. We're gonna ask a couple more questions before we listen to our first song. So the 막내 line, we have Pomin and Lucky, and you guys have a lot of 선배s in your group. You have Yuna, 정준영, Chida, 배준영. So a lot of 선배s. Did they ever give you a fighting or a cheer? 혹시 뭐 충고라든지 아니면 뭐 화이팅의 말이라든지 해준 선배가 있나요? 저는 럭키입니다. 네. 회사에서 그냥 마주칠 때마다 항상 힘내라고 열심히 하라고 해주시는데 그 말 해주실 때마다 너무 감사하고 계속 힘이 돼가지고 항상 기분 좋게 딱 듣고 나면 기분 좋다 하고 연습하러 갔습니다. So she says every time she sees them at the company, they're like, "Oh, you can do it. I'll give you strength." And so every time she hears that, she feels so much better. 혹시 제일 기억에 남는 그런 말이 있었을까요? 뭐 선배라든지, 뭐 가족이라든지, 뭐 회사, 뭐 대표님이시라든지. 비바입니다. 네, 없어요. 네, 비바. 네, 일단 저희 치타 선배님께서 저희가 이제 아이돌이라면 몸무게를 항상 재잖아요. 몸무게를 재려고 사무실 앞에서 기다리고 있었는데 치타 선배님께서 아직도 그런 걸 재냐며 짜증나지 않으면서 그럴 때 너무 시원하지 않아요? 맞아, 내가 왜 이걸 하고 있지? 내 몸무게가 어때서? 같이 이렇게 뭔가 공감을 해주셔가지고 그때 되게 뭔가 사이다 역시 선배님 약간. So Viva says Cheetah, they were actually waiting in line to get to weigh themselves at the company because when you're an idol, you gotta be like a 4'4", which is crazy. So they were waiting in line, and Cheetah's like, "You guys still do this kind of stuff? It's crazy." And so she was kind of, bashing the system of having to weigh yourself. So Viva felt so much better. 근데 진짜 뭐 아이돌 직업이라서 그런 걸 수도 있지만 저는 모든 사람이 어떤 몸무게는 예쁜 것 같아요. 천사. 몸무게가 중요하지 않습니다. 매니저님 저 째려보시는 거 째려주세요. Just kidding. All right, we're gonna go ahead and listen to Good Morning's song. So this is the Good Morning unit. 네, 굿모닝 멤버 중에서 이 곡이 어떤 곡인지 설명 한번 해주세요. Skip This Moment, 이 순간을 넘어라는 곡은 어떤 곡인가요? 시원입니다. 네. 저희 노래 이 순간을 넘어라는 곡은 아침에 이제 등굣길이나 출근길에 힘 빠지잖아요. 네네. 그럴 때 딱 힘내라고 딱 화이팅! 이렇게 느껴져요. So this is a great song for all of you guys that have to wake up in the morning and go to work. You can do it. 화이팅! This is Good Morning's 이 순간을 넘어. Skip This Moment. We'll be back. 알 수 없는 미소
천천히 난 너에게로 가고 있어 난 Alright guys, we're back after listening to Good Morning's 이 순간을 넘어 skip this moment, which is a unit group, a part of Good Day. We have a few listeners that sent in messages, so we're going to read these first. 우리 청취자분들한테 메시지가 와서 네, 먼저 읽어드릴게요. 네, 먼저 브라질에서 브라질 럭키데이 님이 보내주셨습니다. Hello Lucky Day! So Lucky Day says, if you had to choose one song for each unit to cover, what songs would you pick? 우리 이제 유닛 그룹이 3개 있잖아요. 그 3개 그룹에서 커버곡을 신청을 하면 어떤 곡을 신청을 할 건지. So 굿모닝한테는 이 곡을 추천하고 싶다. 커버하기는 어떤 뭐 생각나는 게 있어요? 먼저 굿모닝부터 할까요? 굿모닝한테 어울리는 커버곡, 다른 사람의 곡. 체리입니다. 네, 체리. 제가 굿모닝을 항상 보면서 생각나는 곡이 있어요. 뭐죠? 어떤 거죠? 아이돌, 여자 아이돌 그룹인데. 소식'을? 아닙니다. 아, 네. 죄송합니다. 제가 그 생각난 거는 에이핑크 선배님들의 잘 어울려. So A-Pink's No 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 with Good Morning. 너무 잘 어울릴 것 같아요. 밝고 그래서. So maybe we can do it. Maybe if they have like a project that 꼭 한번 해주세요. So A-Pink's No No No. What do you guys think? And then next, what would be Good Night. 비바입니다. 네, 비바. 일단 보컬 라인이다 보니까 색다르게 쇼미더머니에 했던 오키도키오를 It's the truth. Yes! 오키도키요. So for Good Night, since you know they're the vocal line, they kind of want to do something different and go with a "Show Me the Money" song, and so that's what we did for y'all. And then last but not least, we have Midnight. midnight 언니들은 약간 뭔가 섹시한 컨셉이기 때문에 저는 선미 선배님의 설마 어울려. 신이도 있어요. 저는 섹시의 대명사인 이효리 선배님의 유고걸. So maybe we could look forward to Midnight's cover version of 이효리's You Go Girl. 만약에 다음에 리얼리티 프로그램 하면 그때 커버곡 하시면 되게 좋을 것 같아요. 근데 이 곡 저희는 오키도키를 네. 하면서. 좋아요. Alright, and then we also have Sha from 싱가포르에서 네, Sha가 보내주셨는데요. Hello, Sha. 요즘에는 네, 질문 보내주셨는데 요즘에는 걸그룹이 많잖아요. 네. What is Good Day's distinct charm? 다른 걸그룹 비해서 우리 이런 게 다르다. 네, 하은입니다. 네. 일단 저희는 앞서 말씀드렸다시피 세 개의 유닛이 있잖아요. 네. 근데 그게 굿데이만의 그런 에너지로 가득 찬 타이틀곡으로 굿데이 10명의 매력을 보여줄 수 있다면 세 가지의 유닛으로 또 색다른 매력을 많이 보여줄 수 있어서 저희는 다양한 매력을 가진 그런 팔색조 같은 매력이 저희의 좀 강점이 아닐까. 근데 샤님이 이 메시지 밑에 이렇게 보내주셨어요. 말로 하지 말고 보여주세요. 라고. So Sha wants them to not talk to them about what makes their group distinct, but he wants them to show. So 보여줄 수 있는 게 있나요? 그러면은 우리가 여기서 에너지를 한번 우리의 에너지를 몸으로 표현합시다. 오케이. 몸으로 5초 정도. They're gonna show their energy for 5 seconds. 다 다르겠네. Okay, so they're all gonna be different. They're just gonna show what kind of energy they have. All right? 오케이. 네. Okay, ready? 시작. 달라. 왜냐면 데뷔 초부터 이렇게 하진 않거든. 망가졌어. 좋아. So they're not scared to, ruin that girl group image.
Just kidding. They know how to have fun, so I think that's what makes them different. I hope you guys enjoyed that. All right, before we move on, we're gonna have our 지목 talk. So we're gonna have our little pick and choose going on here. 자, 먼저. We're gonna go to the member that, you know, they always mishear things and they just never get it. They're a little bit on the slower side. So, ready? 준비됐나요? 네. 사오정 멤버 하나, 둘, 셋, 럭. 누가 제일 많지? 아 이거 두 명한테 몰빵인 것 같아. 그지? 누구죠? 자, 이렇게 지원, 체리, and 체리, 보민. 체리. 너무 체리. 그러니까 다 지원이고 이쪽은 보민 두 표. 자, 이제 네 지원 씨가 이긴 것 같아요. 인정하세요. 인정합니다. She doesn't agree. 어떤 뭐 에피소드 있나요? 네. 지원이는 항상 이제 말을 할 때 바로바로 안 듣고 계속 옆에서 왜요? 뭐가요? 되게 별거 아닌 거 말하면서 왜요? 뭐가요? 이러면 그거 이러고 또 다른 얘기면 왜요? 뭐가요? 계속 이래요. So when they're talking and stuff, Jiwon will always be like, what happened? What they say? And they're like, oh, nothing. She's like, what? So that's why Jiwon is the 사오정. 사오정 in Korea refers to people that like mishear things and very clumsy and stuff like that. 그래도 귀여우니까 괜찮아요. 귀여워요. 진이도 하나 있는데 네, 어떤가요? 진이는 보민을 찍었거든요. 네, 저도. So 보민 has a few votes as well. 왜요? 저희가 한번 같이 그 빙수 가게에 빙수를 먹으러 갔어요. 근데 이제 빙수를 먹다가 그 바로 밑에 층에 노래방이 있어서 노래방을 이제 다 같이 가자라고 얘기를 하고 그리고 빙수를 먹다가 이제 좀 시간이 가야 될 때가 돼가지고 야 이제 우리 노래방으로 가자 했는데 네? 이러는 거예요. 그래서 노래방 가자고 네? 노래방 가자고 네 이거를 5번을 했어요. 제가 에이 4번 5번이요. 4번이나 5번이나. 그래서 제가 너무 빙수집에서 사람이 진짜 많았어요 그때. 그럼 그때 안 들려서 그런 거예요? 아니면 잘 안 들리기도 했고 왜 못 들었지? 제가 너무 욱해가지고 그 사람 엄청 많아서 내가 야! 엄청 큰 소리 질렀거든요. 순간 정적이 화가 올라왔구나. 왜냐면 또 준희 씨가 예민방에 있잖아요. But Yemin says, so one time they were all at a karaoke and they're like, okay, let's go eat 팥빙수 after the Korean dessert. And then everyone's like, okay, so it's time to go. She's like, all right, let's go. And Pomi's like, what? And she's like, let's go. She's like, what? And they 4 to 5 times. And so Chini got so angry. And that's what happened. 괜찮아요. 그럴 수도 있죠. 괜찮아요. 다음엔 쓰는 걸로. 네, Alright, the next one. 우리 팀에서 제일 애교가 많은 멤버. 애교 멤버. 1, 2, 3. 비바. 아닌가? 비바 맞죠? 네. 비바. 자, 비바. 애교 한번 가세요. 5, 6, 7, 8. 굿데이 앉아면 삐질 거야. 이거 봐요. 되게 자연스럽게 발언하네. 죄송합니다. 귀여워요. 완전 귀엽네요. So that was Viva's 애교. I hope you guys saved that. 네, 짤로 만들어주세요. Alright, the next one. 우리 팀 먹방 member. 1, 2, 3. 본인 해야 돼 솔직히. 본인. So everyone eats well. 다 잘 먹어요? 네, 다 잘 먹어요. 좀 다른 분야로 더 잘 먹는데. 맞아요. 일단 쌀밥 분야는 여기 so there's people that like rice. Okay, 밥 분야 손 들어주세요. 밤나윤, 김밥민. 나윤 and 보민 are rice. 그리고 뭐 빵 여기. Okay, so Chini is bang bread. 야식. 나머지 야식. Everyone else is midnight snacks, 과자, chips, chicken, everything else, 고기, meats. All right, so we figured it out. So they all eat well. Next one, member with an interesting habit. 독특한 버릇을 가지고 있는 멤버는 하나, 둘, 셋. 범인. 어떤 건가요? 오민이가 잘 때 말을 해요. 누구랑 그렇게 말을 하고 좀 무서운데 이거는. 그리고 가끔씩 일어나서 나오기도 해요. 걸어 나오기도 해요. 이거는 근데 그렇구나. 무섭다. 체리입니다. 근데 이 버릇은 저희 방 다 가지고 있기 때문에 그렇게 저희 방이에요. 아니 저는 아니에요. 럭키입니다. 오케이, 채솔만 빼고 채솔만 빼고 보민, 체리랑 럭키가 다 대화를 해요. 셋이 대화해요. 자면서. They all talk
talk in their sleep. 근데 들어본 사람 있을 거 아니에요? 비바입니다. 대화가 주로 어떻게 되나요? 비바입니다. 일단 네. 제가 채솔 언니가 네. 방을 쓰시기 전에 저랑 럭키랑 보민이랑 체리 언니랑 제가 넷이 썼는데 제가 잠을 잘 못 자요. 근데 항상 체리 언니가 이러면 보민이가 막 이러고 럭키가 이래가지고 잠을 못 잤던 기억이. 네, 저도 지금 있어요. 어떤 거요? 저도 이렇게 자다가 네. 보민이가 이러면 체리 언니 갑자기 또 럭키가 또 이런 소리를 제가 들어요. 채솔 언니 요즘 소리 질러요. 배웠나보다. 소리 질러요. 그러니까 다 문제가 있네. 근데 이게 결론적으로 다 문제가 있고. 알는 소리만 내는 게 아니라 한 번은 보민이가 자면서 난 자전거 막 이러면서 자전거를 찾는 거예요. 갑자기 이불 발로 차면서. 꿈을 되게 많이 꾸나 봐. So Chesor is learning to scream from the three of them. But so Lucky, Pumin, and Cherry, they all make like sounds in their sleep, like like so. I don't know if they're all in the same dream or what's going on, but that's what happens. Alright, we're gonna go with our last one. 자기만의 패션 세계가 뚜렷한 멤버. So I don't know, maybe fashionista or the member that dresses very interesting. So 1, 2, 3. 채솔 언니. 아니? Who do we have? 비반가요? 지원? 채솔 언니. 지원이랑 채솔 언니. 오케이, so 우리 두 명 갈게요. 자, 채솔 씨 왜 먼저, 왜 독특한 패션 세계를 가지고 있나요? 와, 좀 체리 하나 있습니다. 저희가 댄스 레슨 때 댄스 레슨 때 모르실 수 있어요. 갑자기 그래서 어느 날 저희는 항상 더우니까 땀이 정말 많이 나니까 이제 나시나 반팔에 정말 얇은 걸 입는 스타일인데 채솔이가 어느 날 무슨 원피스가 되게 두꺼운 되게 막 이런 잠옷. 근데 그때 좀 이렇게 충격을 받았어요. So Cherry says that one day when they go to dance practice, they always want to wear really thin shirts, but Chesor came in a fluffy, furry dress, and someone says pajama, 잠옷도 입고 왔다고. So, 네, 채솔 씨 인정하시나요? 근데 네, 인정은 해요. 인정은 하는데 She accepts that. 그때 댄스 수업이 있는 줄 몰랐었어요, 그때 옷을. 그래서 입고 왔다가 어떡하지? 저도 당황했던 기억이. 근데 그러기에는 또 한 번 더 니트 조끼 같은 거 입고 수업을 받은 적이 있어요. 좀 추위를 많이 타시네요. 아니에요. 요즘은 그래도 많이 반팔 입지 않나요? 요즘에 댄스 레슨이 있고 없고를 떠나서 되게 정말 와, 저 옷은 어디서 샀을까요? Also, Chesor really likes thick clothing. 근데 본인은 원래 몰라요. 근데 존중합니다. 네, 존중해요. Respect. 감사합니다. 네. 오케이, 그리고 마지막으로 빨리 자 우리 지원 씨는 왜 지원이는 일단 되게 그냥 여러 가지를 맡겨 입고 자기 패션이 되게 독특하다 생각하고 그냥 그 바지 5,000원짜리를 사와요. 야, 너 이거 어디서 샀어라고 기겁을 하면 너희한테 관심 받고 싶어서 샀어. 이런 거를 이상한 거 사서. 그럼 제일 이상한 거가 어떤 옷이에요? 저 하나 있어요. 지원 언니가 레이스를 진짜 좋아해요. 맞아. 그 레이스 여기까지 오는 블라우스? 레이스 킬러 입는 거. 근데 지원 씨만의 그게 패션 스테이트먼트일 수도 있어요. 존중해요. 꽃무늬도 엄청 좋아요. 꽃무늬. Respect. 마무리는 respect. We respect your lace love. All right, guys, we're gonna go to the main reason why they're here, and it is about their album. 네, 자 이번 앨범 타이틀곡 제목이 뭐죠? 바로 롤리입니다. If you guys watched our V-app, you would see that Viva did a little dance, rolling dance for us. 롤리는 어떤 의미를 가진 곡인가요? 네, 나윤입니다. 저희 롤리는 이제 10명의 멤버들의 개성있고 귀여운 목소리들이 엄청 많이 들어가 있는 곡이고요. 또 좋아하는 사람한테 고백하거나 마음을 표현하는 그런 말들이 굉장히 많이 담겨있는 곡입니다. So it's a cutie song about confessing your love to someone. So we're gonna go ahead and listen to the live version. 준비됐나요? 네. Okay. This is the live version of Rolly by Good Day, and we'll be back, guys. 나만 보면
상큼하네요. Rolly, rolly, rolly look. It was such a cute song. Alright, guys, we have our last segment with Good Day left. 네, 마지막에는 이제 우리 퀴즈가. 네, 이번에는 굿데이가 얼마나 친한지 알 수 있는 퀴즈고요. 네, 정답을 맞히는 분에게는 여기 젤리를 드릴 겁니다. 다이어트 탈출! 알겠습니다. 자, 바로 첫 번째부터 갈게요. 자, 지니 문제고요. 네, 지니 씨는. 자, 지니는 향수를 무척 좋아해서 수집을 하고 있다고 하는데요. 그렇다면 지니가 가장 좋아하는 향은 무엇일까요? What is Geni's favorite smell? 근데 이거 좀 어렵다. 이게 향수 명칭인가? 영어예요. 그 향 이름. 무슨 향? Yes. 향은? 색깔이 들어가 있어요. 보민 블랙베리. 누가 말했는데? 화이트 포션. 화이트 비버. 화이트 머스크? 룸메이트. 어떻게 알아? 비바. 화이트 머스크. 저는 그냥 제 향수 말했거든요. 네. So she just said hers. So we're gonna do our second one. This is Jiwon's question. 이거 맞춰야 됐어. 맞춰야겠다. 못 맞춰. Jiwon used to be so tired at school and her hair would be a mess. What was her nickname because of this? 지원은 학창시절 피곤한 모습으로 머리를 늘어뜨리고 다녀서 이런 별명이 생겼다고 합니다. 이 별명은 무엇일까요? 지니. 거지. No, not homeless. 한. 거지원. No. 비바. 거북이? 아니야. 자, 첫 글자 산입니다. 산적. 아니야. 희진. 산발머리? 네. 뭐지? 세 글자입니다. 세 글자. 지니. 산토끼. 비바. 산낙지. 나는 산짐승. 체리. Monster Beast 다 나와서 누구? Yes. 체리. 산발녀. No, it's not crazy Hailey. 자, 제가 못 맞출 것 같아서 제가 말할게요. 산신령입니다. You guys didn't get it right. Alright, so our next one is now Naeun's question. 네, 우리가 사전 질문지를 드렸는데 가장 화려한 질문지를 받았어요. Do you guys see this? So we asked for a pre-interview and Naeun drew all over it. So the quiz answer is how many hearts did Naeun draw? 이 그림에 하트가 몇 개일까요? 지진. 12개. 체리. 26개. 범인. 25. 이거 이거 본인도 모르지 않아요? 맞아요. 사실 저도. Yeah, Naeun didn't know how many she drew, but we counted. There was 25 hearts. 많이도 그렸다. Yes, so Pomin got it right. There you go. 아까 저 누구 안 주지 않았어요? 줬나? 지원이 못 맞췄어요. 맞다, 못 맞췄구나. There you go, Pomin. Congratulations. Alright, our next question is 채솔's question. 제일 어려워. 네, 채솔은 눈매가 닮았다는 이유로 요즘 새롭게 생긴 별명이 있습니다. 여자 뭐뭐라고 불릴까요? What's her name? 체리. 여자 진영 선배님. 그룹은? B1A4 선배님입니다. So 채솔, whenever she smiles, she looks like B1A4's 진영. 한번 우리 카메라 보고 한번 보여주세요. 네, 여기 앞에 보고. 네. 여기 옆 카메라. 네, 한번 보여주세요. 어떻게 보여드리나요? 웃는 모습. 닮았다. 하나, 둘, 셋. 귀여워. 여자 지니어가 있어. 누구 맞췄죠? 체리. 여기 체리. 와, 나도 젤리. 맞출 수 있어요, 여러분. 많이 남았어요. 맞아요. 자, what song did Cherry sing when she won a competition? 체리는 학창시절 보컬 대회에서 1등을 했는데요. 어떤 노래를 불러서 1등을 했을까요? 비바. 곰새마리. 지니. 태연 선배님 만약에. 나윤. 산토끼. 정인 선배님 장마. 지니. 임창정 선배님 소주 한 잔. 근데 술이 들어가 있는 이름이에요. 바이브 선배님 술이요. 비바. 지아 선배님의 술 한 잔이요? 이거 아닌가요? 반대로예요. 가수 이름이 그 술 이름 들어가시는 겁니다. 맞아. 굿데이 말고. 제목은 두 글자. 굿데이 올리. 오케이. 노래 제목 두 글자고 가수는 그냥 드릴까요? 네. 와인 루프. 중독. 힌트를 줬지만 네.
All right. Next up, who do we have? Okay, 하은 recently bought shoes. What color were they? 하은은 이번에 운동화를 새거 샀는데요. 무슨 색깔이요? 럭키! 우리 럭키 하지 못했으니까 럭키 해주시죠. 그 흰색이랑 빨간색이랑 파란색 있어요. 진짜 친하다. 럭키. 진짜 이렇게 많이 맞춘 팀 없어요. 정말 다 알고 있어요. They're very close. So white shoes. 네, 희진 씨는 영화를 즐겨본다고 합니다. 이거 못 그렇다면 맞출걸? 희진이가 가장 최근 본 영화는 무엇일까요? 못 맞출걸? 진이. 홍보게임. 극장에서. 비바. 택시 운전사. 보민! 너의 이름은? 이거 미국의 홀리데이 있는데요. 2월 14일입니다. 이 홀리데이. 네. 제돌! 제설. 발렌타인데이. 데이 빼고? 맞나요? 아닌가요? 맞아요? 발렌타인. 아니구나. 네. 죄송해요. 잘못했어요. 그지만 비슷했기 때문에. 잘못 읽었지만 비슷하기 때문에 드릴게요. 네, 영어 제목이 뭐죠? 영어 제목? 발레리안. 죄송해요. 제가 눈이 안 좋아가지고. 발렌타인이라고 읽었어요. 비슷하다. 발레리안. So she recently watched 발레리안. All right, we don't have time. 시간이 없어요. 그러니까 그냥 읽어드릴게요. 네, 럭키 씨는 취미가 네모로직이고요. 제 푼 최대 사이즈가 40 곱하기 40. 네, 40 곱하기 40. 대단하다, 진짜. 더 큰 것도 있는데 제가 찾지를 못했어요. Dang. So she likes doing nonograms, and the biggest one she does 40 by 40. And Pomin, her favorite 형필 is pink. And Biba's most cherished doll, 비바가 제일 아끼는 인형인 꼬꼬라고 합니다. 네, 맞아요. 네, 이렇게 해서 퀴즈 시간 끝! 다 못해서 아쉽지만 다음에는 다 하는 걸로. 네. 알겠습니다. 자, 이렇게 해서 벌써 헤어질 시간입니다. 헤어질 시간인데, 네, 마지막 곡은 우리 굿나잇 유닛그룹의 Fly Away라는 곡이고요. 오늘 쌍키 괜찮았나요? 네. 너무 재밌었어요. 너무 재밌었어요. 우리 마지막으로 끝까지 들어주신 우리 청취자분들과 팬분들한테 마지막 인사하고, 할게요. 네. 우리와 함께라면 네, 굿데이! 감사합니다. 굿데이였습니다. 굿데이 감사해요. Show you guys. Good day. A lot of love. Bye guys. Thank you. Thank you. I love you. 아득히 먼 날에 있을 것만 같던 하나씩 그날